naito nai jotani khabni takte bukhok no tini nani kotal video hani hai bam sogo tani kanke norok ani video no nai sajagoi tong hake norok ani channel no subscribe khaki kai khamni takte bukhok tini norok no ang kaisa busi bai ada sarjak tei kaisa gunda bai mai sarjak ka obrok nang phunuk nai hangke norok bobo torkhuk nai nai di hangke sung bhaike wak no rikhanke awak da ti tor abono ang tini norok no o video no phorongna thangai tongo ka norok nai nai norok sajagoi tongkha tebo support khlaidi norok ni buskango ang tebo je mansak norok ni bagai tebo video kaham sramnani bagai saitogoi tongo hingke norok ni bukhana tebo srangnani bagai saitogoi tongo tebo sung bhaike mal matarok no rilainai sung tasa phat chini income bhaike sung khlainai abrok tebo norok ni bagai video rok tubai phaito hingke asukno norok naiti o video no pulen si pathak jora skit khlaiawoi hingke norok ani channel ni bisingtei norok shopping rok khlainai mano norok ri rok je kun product kaisa norok ani channel ni bisingtei je norok ni hamjakmani chajakmani norok order khlaina lagi asukno jotona hamnai ke 4 mas running choli tongkha oboko sudu busi baisimi 4 mani norok ko nugui tongkhana ani video ni bisingtei busrok kono manik norok ni bisingo busuk keji rok kakhna abo norok ni sasong nyadi norok ni khawa katai masa ke abo ke kam huni sanai abo ke gunda bai ma 4 mani abo no phugo kem pai mani omo sai mas kha amo sai mas kha haipun abo sekang pajak bobo tor norok ni sap no nai na tei kombo dini wak mak tham konanya di bijile khas kasari nai ekdom kusrang thakhe kan komong ke khiu nai bele kheno sori rok bai thangka bini teher oba hai tongmani ya tebo kiting korma tongmani te pherni tongmani kemon je malik marobo khile ta khimarok baike jani bo hamri man ab kisabono bichorok masung do ei amkhe bufang tolawo khasuk tolawo khasuk wa khagoi tongkha obo ke gunda bai sudu mai kobo obono phasti ronginu phungo wak mane puila oje tintan bisingo bon puila pajak mani kanai nai di busuk torkha norok ke je puila norok nang phasti bidi wa phunong mani kangke phasti wak phunong mani kabong ke aboko sudu busi bai char mani kobong kangke gunda bai besiro bai mairo bai ke busuk difference ke ther rai thangka nai asukno